Pisau, pisau. Bibi, Nak. Pisau. Mi. Hei. Pende'na cemmeko. Biasa nabilang, kalau mau kemaling. Jempeng apa kasih ikut tonga? Kemarin bermalam nasi ini, tadi kan lakkaiku. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي وإلى ربك فارغب. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل حي الصلاة يا ملائكة، أين ملائكة، أين الأنبياء، يا حي الصلاة يا Rasulullah, Allah salatullah wa salamullahi alaihi lamma ka'a wa baitullah. Allah salatullahi wa salamullahi alaihil Madinah Rasulullah. Ya diyati mata yang mata wa Baitullah Allah rawaita nurang kalitaina Rasulullah. Sesaat lagi saudara akan mengucapkan ijab kabul. Saya menyampaikan, mengingatkan bahwa ijab kabul itu adalah proses yang sangat sakral, karena dengan mengucapkan ijab kabul, maka status saudara akan berubah dari seorang jejaka menjadi seorang suami. Begitu juga dengan ijab kabul yang saudara ucapkan, akan merubah status seorang perempuan yang bernama Yayu Mardiana binti Muhammad Bakri akan berubah menjadi seorang istri. Dan perubahan itu tentu dalam bahasa Al-Quran disebut misakan ghalidha, perjanjian yang sangat berat pertanggungjawabannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama saya bertanya kepada saudara, sehat? Tolong dibaca dulu surat Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekarang ikuti apa yang saya ucapkan. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi Alladzi la ilaha la ilaha illa illa huwal hayyul qayyum. huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullah. Astaghfirullahaladzim. Alladzi Alladzi la ilaha la ilaha illa illa huwal hayyul qayyum. huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Alladzi Alladzi la ilaha la ilaha illa huwal hayyul qayyum. illa huwal hayyul qayyum. Wa atubu ilaih. Wa atubu ilaih. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. wa ala ali Sayyidina Muhammad. Oke, bisa duduk seperti saya. Ya, Robert, duduk. Robert, duduk. Silakan, yang kanan berdiri. Duduk di, anu. Iya. Berdiri kanan. Kanan berdiri. Coba kita ulang. Kancunu' panta'. Coba kita ucapkan ulang. Saya terima nikahnya Yayu Mardiana Nur binti Muhammad Bakri dengan mahar emas tunai kabul. 5 gram. Bisa juga sebut 5 gram. Sebut saja. Coba ulang. Saya terima nikahnya Yayu Mardiana Nur binti Muhammad Bakri dengan mahar emas 5 gram tunai kabul. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وخصوصا على هذه نيتنا. الفاتحة. Saudara Syahrum Wahyudi. bin Haji Syahruddin, saya nikahkan seorang perempuan bernama Yayu Marliana Nur binti Muhammad Bakri dengan engkau, yang oleh walinya telah menyerahkan hak perwaliannya dengan mahar berupa emas 5 gram dibayar tunai karena Allah Ta'ala. Saya terima nikahnya Yayu Marliana Nur binti Muhammad Bakri dengan seperangkat alat salat dan emas tunai karena Allah. Ya. Kita masuk. Oke. Kita ulang satu kali. Santai. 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 Relax, santai aja. Santai. Saudara Syahrum Wahyudi bin Haji Syahruddin, saya nikahkan engkau dengan perempuan yang bernama Yayu Marliana Nur binti Muhammad Bakri, yang oleh walinya telah menyerahkan hak perwaliannya dengan mahar berupa seperangkat alat salat dan emas 5 gram tunai karena Allah Ta'ala. Saya terima nikahnya Yayu Marliana Nur binti Muhammad Bakri dengan emas 5 gram tunai karena Allah. Bisa dengan mahar, bisa. Mahar. Santai, santai, santai. Mahar. Lepas saja, tangan. Lepas, lepas. Jangan lepas. 5 gram. Satu kali. Saudara Syahrum Wahyudi bin Haji Syahruddin, saya nikahkan engkau dengan perempuan bernama Yayu Marliana Nur binti Muhammad Bakri dengan mahar emas 5 gram tunai karena Allah Ta'ala. Saya terima nikahnya Yayu Marliana Nur binti Muhammad Bakri dengan mahar emas 5 gram tunai karena Allah. Amin. Barakallahu. Sah. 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 Bisa jauhku ini. Mungkin gitu. Iya, iya, bapaknya. اللهم ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اغفر لنا من وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Duduk, duduk bersila. Ya, laki-laki dulu, sini kami dulu, itu yang satu dulu ya. Ya, pegang jari tangannya, baru kasih miring-miring ke sini, miring-miring ke sini ya. Ya, pakai cincin semua. Ya, kasih. Ya, oke. Lihat ke sini, lihat ke sini, Ki, semua. Senyum. Ya, oke. Pas saya pegang tuh ini jari tangannya. Kanan. Bagus sih. Kasih anu, kasih ini tangan ta. Kasih anu ya. Belum ada apa lingkar. Oh iya. Ya, pelan-pelan. Lihat ke cincin semua, lihat ke cincin. Oke, lihat ke sini, Ki. Semua lihat ke sini, senyum. Ya, semua miko, angkat semua miko. Ya, satu, tiga kali loh. Kau laki-laki, Bulkis, kau laki-laki. Kau yang di atas, silang, silang, Pak, silang. Silang tangannya. Kasih putar-putar di depan mulut. Kita yang perempuan, Pak. Ya. Bagus sekali. Di bawah kau, Bulkis. Di bawah. Di bawah kau, Bulkis. Iya. Putar-putar. Iya, tiga kali. Iya. Ganti lagi. Tiga kali. Kembali lagi. Sudah mi, diganti lagi, dua kali lagi. Ganti lagi, ambil lagi yang lain. Ganti sempurna, ya. Terakhir pi nanti sebentar yang keempat baru kasih tahu kita satuna. Iya, iya toh. Ya, begitu lagi tadi. Angkat semua mi. Iya, mana Bulkis? Boleh, sudah. Semua ya. Satu itu sudah di, anu, di setting. Ya. Satu kali lagi. Sekali lagi begitu terus. Iya. Oke. Lagi. Air minumnya. Ada. Sama ji? Iya, sama ji. Ya, butuh pai. Belajar ko deh. Ya, kan kayak pengantin. Ya, anu kayak pengantin, ta satu genggam. Iya. Iya, iya, iya. Kasih pengantin. Iya, kasih sama. Seperti tadi baru dikasih dia. Nanre tonang itu, ha. Todong itu, Edi. Ya, kasih mi laki-laki kita. Kasih mi laki-laki kau, Bulkis. Ya. Tunggu dulu, tunggu dulu perempuan ada, baru bersamaan ki. Ya. Kasih mi itu, Bulkis. Ya, baru putar-putar di mukanya kayak tadi ji. Putar-putar saja di Ya, berarti. Aku suka begitu. Berhadapan, iya, pelan-pelan. Ya. Pasti lewat saya. Dulu. Sedikit mi sedikit, tidak apa-apa ji. Ya. Ya. Iya. Oke. Oke. Airnya, airnya, kasih ke airnya. Minumnya, air minum juga, minum juga. Kasih turun minum songkono, ya, minum juga. Kasih ke. Ya. Ya, anu saja. Putar-putar saja. Kayak tadi. Jangan biar minum, ya. Oke. Oh, satu payo. Ya, jangan minum, jangan minum. Satu payo lagi. Oke. Satu payo. Mana sendalnya itu? Anggaplah. Itu kurang aja. Oke, sudah. Pramama. Ri dallekang mala'biritta. Ri empoang mattinggita. Ri sa'ring karantoanta. Nicini' sai Karaeng. Inakkemi anne atanga mase-masenna Allata'ala. Ammaratto tassalana masuk tassalewang. Punna sallang natakammaya. Aruku ri dallekanta. Bangki ajarakku. Tenraki patonjokku. Boai erang tanjarikku. Pasang erang ri bokoku. Tumangkanaya. Natanarupai janjinna. Sikamma minna ruku ri dallekanta. Dasi na dasi. Nanatarima Allata'ala. apa rasanya segudan rindu. Bila sudah bertemu. Syuting ki. Syuting. Apa kurasa dunia ini belum adamu, sayangku di dunia. Tiba saat mengerti cerik suara hati, meski mencoba menaklukkan rasa yang ada. Mohon tinggal sejenak, lupakanlah waktu, temani air mataku, teteskan lara, merajut asa, menjalin mimpi, endapkan sepi-sepi. Cinta kan membawamu. Kembali di sini menuai rindu, membasuh perih, bawa serta dirimu. Dirimu yang dulu mencintaiku apa adanya. Saat dusta mengalir, jujurkanlah hati, genangkan batin jiwamu, genangkan cinta seperti dulu saat bersama, tak ada keraguan. Cinta kan membawamu kembali di sini, menuai rindu, membasuh perih, bawa serta dirimu. Ada besarnya, Pak. Minta ke besarnya. Iya. Terlalu full. Ini nenek. Bukan nenek ini. Kau. Kau, Nenek. Sepupu, sepupu. Kau juga. Kau, Edi. 12 kan oleh. Sini. Tunggu mi. 12 orang. Iya. Iya, toh, ya, Mi. Ya, toh, ya, Mi. Sampai habis. Mama susunya juga. Mama susunya. Iya, mama susunya semua. Anu, Ibu Galla, tapi mama susu di sini. Oke, mai, kan tadi. Ini makna. Oke, Mama Aji. Mama Aji. Mama susu tidak bisa. Ini dulu kasih menyusui, anu, mama susunya Udi, tetangga. Sambil, sambil. Apa lagi? Dari kameramen, makan semua. Tantena, sedih. Depan rasa selesai. Ini ke. Tante sini ke. Siapa? Alex. Sini ke. Ini adiknya Bapak. Almarhum. Ada satu-satunya perempuan. Bene Haji Sabir? Kasih tantana. Karena kita tidak begini. Satu ji kita kalau di sini meriwata betul. Jadi belakang. Ya. Oh, iya. Iko nih, Ma. Kamu, Ma. Enggak, ada yang masuk. Jalan, jalan. Jalan, jalan. Mobil. Jalan. Jalan. Pindah ke, Ma. Ada mi di dalam. Ganti baju dulu, kenapa mau